Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, hallelujah. Happy New Year's. Praise God. Just for another opportunity to gather together, amen, with believers. In Psalms 105 it says, "For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations." Salamo selau faifalima, awa elene Yehova. E fa'ava lava lona lofa. E o atu lava lona fa'amaoni. Ilea tupulanga manea tupulanga. Hallelujah. If you believe that God is faithful, let me see your hands. Yes, he is ever so faithful, not only to us, but every generation that will come after us. Amen. If you believe that, why don't you just join us this morning as we worship and glorify and lift up the mighty name of Jesus. Amen. Oh
Father, we rise to our feet this morning as we continue to honor and glorify the name of Jesus. I just want us to forget about everything that's happened prior to this very moment. And let's just honor the Lord with your presence, in his presence. Father, Holy Spirit, we welcome you this morning. And we thank you for what you are doing in your people, God. We declare, Father, that your promises be fulfilled through your church this morning, Lord Jesus. 2022 has gone, 2023 is here, Father, and we are here. And it's all because of you, Father. And we are here to honor and glorify and lift up your wonderful, your glorious, your holy, your mighty name, Jesus Christ. If it weren't for your love, Lord, where would we be, God? So please be with us as we honor you this morning. Let your praises be on our mouths, Father God. Let every word that we speak, every chord that we play, every beat that we beat, Father God, let it be glorifying to your name, Jesus. Because we are nothing without you, God. Holy Spirit, we need you. You are worthy of it all. Just shout to the Lord this morning, church. Just give him thanks for who he is. He is ever so faithful. He is ever so good. If it weren't for you, Father, we are not overcomers, but it is only through you, Jesus, that we have overcome 2022, and we are standing strong this very moment, God. It is all because of you, Holy Spirit, and we are here to honor you, God. In your presence, Father, is where we long to be. You are worthy, God. Oh, so worthy, Lord. We magnify your name, Jesus. Jesus.
tato la fonga para o tuia fema tia fonga ia tato la fonga mita yao tua la shua ia la fonga mutulia ia leli tuna tule suya sula ia tato la fonga
Kena matanga fie mo le ingo le tua. Ia le ri. Tala whatu ni tae o tatu ai lotu. Tala whatu ko i seo mawhai o na asia smai ni tae au. Ia le ri. Tae o na se anoa matanga fie. Whai o na tatu toi maua ni tau sa fau. Tatu te mawhuta i le tua i ana nala. Ia le ri. Tala whatu ko i seo whai o kai o na mafuta pitai au i ngā penga te whailangi. Nō mawina le tatu tapu inga pitai au whatala whatu le swafo Yesu whaftai lo wanoa. Nō tatu mafuta pitai au me whanei teimi tatu fōi a whatala whatu le sunga whawhengainga mai whatua e me se leo ni whaialo. Tatu fōi o tō matamata mai ngā tatu mafutanga. E whaftai le tua i au nō Ria ni tau sa fōi o lawa se whamawanga o no tatu te leo mafuta. Ia te tongu le tua ia o se whiawhianga fōi ia le tina ia o ngā ruenga ia ua mafuta i mai a inga. Whatalo whatu le kalesia nā fōi tua ngā ruenga. Ia ua ni ngalo o loa inga ia o le ainga fōi lea la we kalesia. Ta talo fōi le tua stemi fōi la tu e fōi mai ei tai tonu e whaingata. Ia ia lofa le atua ia ilfa mawhanwhananga ma le anga leo le atua ia stemi fo o le atua le ainga ma fo i mai e kalesia ia le ri ia ni tae au te le loa ia e o esi mea o loo tuina e le atua i lo loto nei vai asu ia le ri nā tausanga ua mawai atu sa ia se tasi o tatu e kalesia le i au lia mai ni tau sanga. Praise God. Tina ia sulu na tile iau lia mai ni tau sanga. Ile e whaia fo i statou loto e whaia lawar fina ngalo le atua. Statuina le atua si mea lo loto ni tae ao o na lo iai ia nei tina ma te maa matutua le tatou ngā ruenga. Whaftai fo ia no se awa noa tā ua o tatou mafuta i pēr ma le siunga whewhe au ia rupena e me se o whaitua ia fili. I le ngata ina ia vea i la ua ma whaamanuianga i le la ua whanau ai me se fo i o le tatou e kalesia e te me tatou te mafuta i whaftai o no lulua mafuta o ni e kalesia o se kalesia fo i tau e sea. Lango nei sa lua a matai ma whaavai e lua la au nei le tua whaftai. Ia le li. E masani tātou i teimi o tausanga fau e whai o tātou mori mau mo tātou tau tinonga. E o se mewa tu ina o lo lotol nei tausanga. O lo iai nei tina ma ta maa matutua i tonu o tātou e kalesia ni tai au. E ilu manatu e ratu inatu ai le avanoa e whai esi lātou mori mau. Tātou te lo whātasi ma le tina matua ia se epa e meiseo le tina matua ia pesenga. Sa fia maua se avanoa ni tae au e tui natu ai se avanoa mo i lātou. E whai esi lātou tala atonu e whaamalosia i o tātou roto na ranga o tangata wailoa ngā ruenga. E teimi e tātou te vai ei tātou i e malosi ma. Ai eire teimi e tatu te vai ao lātou tino ma lātou whaamalosi mai tātou ngā ruenga te tero teimi. La ngona le mai, la ngona le vai. Ai ai ale te e o mai ai whaamalosi mai ai tātou rotu. Ia le ri. Nei nā wanoa tā ua. Tu nātu ai le wanoa umaloa o na tātou ole tātou launga. Ne tai au lava fo ia mo mau mo tātou launga ni tai au. Ie mawalunga le vi inga o le tua. Tātou te lo whātasi maltina ia se epa tā vita. Wal awa tu le sunga ia tā vita su mai. Whai oe masui o le tina ia se epa. Ia e whai ese lua mori mau po se tu whamatalanga fo ili ne tausanga. Ia e mātou te fie whaalongolongo ai. Ia ma whamalusia i o mātou roto le tai au a uma. Ia o lo oi nei le sungera o ia na asonga. E whai la ua masui mo lato mori mau. Ia e mesi o le tina matua le nei tai au. Ia o na whai uina le sunga ia reo pena ma whaitua tātou mori mau. Ia o na tātou o oi le ngā ruenga nei tai au. Ia le li. Ia tu nātu lava noa le sunga ia tā vita. A vi statu pati mo le tua ni tai au.
Ia le li la lava se me watu ina le tua i tō roto nei tai au. Ia e tufa atu mai ma le tato e kāre sia. Ia pes tato muli mau nei tai au. Su mai lau sunga ta vita. Aves tato pati mo le tua nei tai au. Via deli. O uo fa ke ia ngi ka ya. Kau kalar kuspa ia. Ko la se makua le fai la ngon ngi ka ya. Ia le uo fa me fen mon mo. Au ke le saung. Me sa o au ke le saung. Ai paua le me ke fa fkai. Fa fkai le kua on le vangoa. Ioi. Nanga o vangoa fa pengi ile au mo. Ai whawhkai aku le kako mawhukanga ni ka au. Ewi fo ele ngofo ka vika. Ya. A ka ko ngwa lewa. A ko ki ngol kama lewa e fo ele sunga whawhenga. Leu penga mfili. Ya ola ua fo iolo ngā lue lo. Ki lai ku fo ya ai me se fo i sungai. Ya wa ongi. Ya ai mese mamalu ka ko e ka lesia. Kalo mfangau. I le ngai ka au. Ola o mo. Ia ele ia se ki fafka i le kua wa o ngai ka usanga. O ka usanga ese ngai leo ka ko i ka ko ku vai luoko. A ka ko fai ngamalanga. O fai ngamalanga o maliu marioki. Fa mai e o mak. Kele ngisi o kako e ka lesia. Kele ngisi o le kumalo o kako ua fai ilangi fo launga o ngā fa mai. Au ki fa fekai le kua. O lo maua pe kako le malosi. Le ola man manguia mai leli. E o man ngai kausanga. Ia o lo manguia ki ngā reang. Mo ia kulanga kau ia alai manguia ia le tua alai manguia ka kongo fa penga fo i nisio ki nga maku e lo fa kasimai e fa fkai ka ko mafkanga ni ka au e le kele se mul mau o lavan mea o vi ia le ku ni ka au ia onga o longa kau singa fo i kongo si mako ai ia e mai se pa ia man malu ka ko e ka le sia pe on ka ko ia ile ngai ka au ia o si mon mau pu le fa fkai lava mo o avangoli la sunga le o manguia ka san fo Pois kai la tu natule. Ia le ri nei tai au ia ave ia o ma sui o tina o le ainga fa ese mol mau o nei tai au ia e monia ma fa mauni le saunanga sunga le fionga li tia kon ia e so ia ta wana fa ese mol mau o la mol mau o no le alofa ma le anga le lei o le atua e le lido tatu e kare sia le tina i mai ma foi o lo mau ai le soifuanga mai se lava le nei mai o le suka awa nei mai wa tele nganga wa to e se ai le ngata i lea o avea le suka ma me e a fai nei foi o na fatuma e o meu mo le tino e o foi o na iwi ma ano tino ia wa fai na uma le suka ai o fai o tala o no le ese male mawalunga o manato le atua i on tangata po le ale so wa male fai ngata o le savalinga wa fo i me o mai o tatou tangata ai a tatou tu maua i le li fa tua i a teila e fe maua e tatou le toa file mu e maua fo e tatou le soani silisili e le maua sisi ana o e maua
na o e whātua i le atua. Le nei tau sanga sa tui nātu i le atua i lona tino. Ma o ke lo taimi e ma o whailanga talawai. Ia, e mua whailma tā, e re o atu le whailma. Ia, aktua ia e mai tali e fō mai e olo solo le lei lava ona whatu maa e leo. Te le se a whainga o iai. Ia o te whaaftai ala i le atua, i lona whaamaoni. Lona whaamaoni e le suia. Mea whai mai ele upo le tusi o le atua lava lea e le suia o ana nafi o le aso. E o atua i le whaavavau e tū maua le atua. E sui o tātou tangata mo tātou mawhauwhaunga. A o le atua i e tū mau. E le mawhai o na suia manato le atua i a te oe mau. I lana polo misi a te i tātou e le suia. E alofa le atua i a te oe. Po le ala manga o neo langa ma nei tau sanga. Ma le amatanga fo e o le nei tau sanga. O le ala me tātou te o i ai. O lau whaamalosi. I a tū mau le li. O le ala me o mai e whaanga e tia i o tātou tangata e tau mawhai e to o sea i tātou ma le whaoltanga. Tū mau le li. E sili atu le atua lea lo le ri i leo leo langa. E sili atu le atua lo mea umana te alu e sai. A e tu ulo loto i le atua pena whai maila upua mātai o. I o tō mua i sa ili le mālo le atua mana nāmi o tonu. I ona whao popo atu le mea umai manao i eilo loto. Mea umai manao i eilo loto. E le pelo leo. O folesi aso o whanongolongo le launga stasio. Whai e vangalia ma le stasio whai whiau papala. Lo sau ela na whaamalosi whapeo le tele o tātou kewsiana. Nau le tātou ngana i le upua le atua, ai le tātou tali tonu iai. Tātou te tau tala i le awhionga pa ia le atua, ai le ai mas tātou tali tonu iai. E le mawhai na tutupu wā venga i lo soifuanga ma lo soifuanga, pēa le tātou tali tonu le upua le atua. Paua leo le mana e whai eo na tātou sāwa wali ma tū mau le li. Ana e paufua leo le mālosi o tangata kewsianga. E le mawhai o na fia mai le atua i a te oe maa. Pea le aise whaatua tua. So o mai ai lalo e ta tau lava o na tātou tali tonu o lo soifua le atua le. Si o le upo le atua o le upo e ora. E maua e tātou le manuia. Maua e tātou le fisosoani. Leo langa ma le soifuanga. O lo tātou wolai. Le la amata wa amata nei le aso. Mua nei o le masino nei tau sanga. E uila na tātou le mafuta malana waunga ma le whatua ma le nofo ia. A lau whaamalosi a te o tau e karesia. Tu mau le li. Whaatua tua i le atua. Dei se me whaingata i le atua. E whaamalosi. Aua to e whaavaivai. Tu lai mai tātou wō nei tau sanga. Le alawa le whinga ngalo le atua i lana wheau mana na ngaruenga. Pe ana whai mai lau poltosi. Tātou wola, hola mo le li. Tātou te oti. Oti mo le li. Ia whamanu ia tele le atua ia te oe ni tai au. Soa fo Yesu. Amen. E me le toe whamawha e pati le tua ni tai au. Ia le li whapai atu le. Ana auna ni o se tinonga ma se mulu mau matanga fia ni tai au e maulunga i vi ingo le tua. O le manoa tāua nei lau tui natu talawai o tele i ma ua lo suafa. Ia tai tonu fo ia ngafo ni tai au e te whailoa ia i lo suafa i te whatai ka le sia. Ia le ri sua mai. Tai tonu lavalo i ese mere nei mo e li tai au. Me so tātou e tā pena e so staimi ia le ri. No au mai pe malo si moa. A foi mai o tino.
Ma o au foi, o te no foi Samoa. O te toi foi Samoa. Au o wala no o mai nei atu no. Te re o masani nei no whanau. Tini o ma. Au mai lai le tua au wala. Tātou te māpu tai po i tai tā. Mo le ko le anga ngar whaapitai. Ia pai o tai tai o tātou nei. Tai au. Wa o te tai tōru fo. Pāpea koe mātou e kāresia. Pai lau kupu mole. Ngalo le atua. Ai o te whaapitai. Au mai pēr le atua le māu. Walo nei po i tina. Ia ko i ona maa. Ai te talo pēr le atua. Whaapitai po i ate oto. Lo o maua pēr o tō tāsanga. Mō mātou sino mama. Ia ko i lea. Maua po i mātou tino mai. Ma le uso po i a pēsenga. Wa o maa ue uso. Ne lea. Wa po i maa i o mātino. Whaapitai ate o tō rea kāresia. Mō o tō tāsanga. Wa o le bi inga i lea tua. I tū mau. Se i o la vai whaapau. So i fua. Ma ia manuia te kāresia. No Yesu. Amen. Ia ave so pati mo le tu le tai au. Ia le foi o te pavai atu le tu le lo estina matua. Te le lope ia fai sa mo le mau ni tai au. Ia tai tonu le ai. Ia le vano ma lunga nei ia la o tuna tu le sunga fa fenga nga ia rupenda ia mesio le fatu le tai au. Sila upu mo tātou ia ona tātou o i le upo le tua via le li. E whai a tātou launga. Ia. Can you say amen? Amen. Can you say amen? Amen. You can do better than that. When the She-Hulk was weaned, everybody jumping and shouting, louder than that. Can you say amen? Amen. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. Amen. Ole nganga whaafitai. Mua na whaafitai le tua, no awa noa lei, awa noa mātango fie, leo mwhai e on tātou mafuta. Ile nei tau sanga ia whapena fo tivisi le tātou whamana tuina. Hallelujah. Ai whaafitai fo lona lua o lau tō i kāre sia. Amen. Ona o le mata tau sa fia, ma le mata ata, ma le fia, pe a tova ai so mai fo ia maua. Abele, wa wale tasi le lua ia e ono, wa si singa lava I whanau, ia matulanga wha lave. Le mafua ion tātou mafuta. O te whaftaila I le tua. Wa o awa noe le I saunia jangata. Amen. Ai ua umon saunia le tua tātou te mafuta ai. Whaftaila o tōwanga le lei. Iso se temi ma te o mai ai, tō te talia, ma ua ma le fia, ma le anganga whaafitai. E mātou te toi whaafitai et fo, hoi lava na ua ulia mani e tau sanga fo. Me, whaatalo, oi e whaamanuia at fo ile, tau sanga fo, lua afe, lua sifulmari tolu. Ia oina ilu matalu. Amen. I ana le say no. I say manu le tua. Ana le say no le tua. E te lesi de sila mai o wawai atu. Ile nei tau sanga. Tātou misia nisi o tātou a inga wale au lia mai por sa luanga le tai. Amene. Ai vi ia le tua. O lo walu al malanga al maliu. A lo tu ua lava tangata. E wha umare ngā luenga le tua. Amene. Praise the Lord. Sina upu mai le afionga le tua e. Wha malosi e oi. O se wha malosi. Leanga o le waso mo mua ne o te tau sanga. Amene. Pe umatu ne fone lotu o la wale sau o whawhika uri. Attack ka ko. Amen.
Pa o te manao ia te oe. Ili Yosua na mo fai upo iwa. O te lei fai atu ea ia te oe. O le na fai a Yosua, leo fai mai ia oe ma o te mire. Ia te oe. Ia e wha malosi. Maloto tele. Au le fefe. Awa o yopalo wa tua ia te oe. Iso se mea e te alu iai. Everywhere you go. Not only come to the church. Not in your house. Not in your working place. Not at the school. Amen. Leo na le aonga iai le tua. Amen. Leo na tonu farsa. Amen. Tele ngau tangata. Fatartalia se yo le sava pe tatu o le usa fo le tua farsa. Hallelujah. Ale família fiona le tua. O te ia te oi me uma e te alu ia everywhere you go. Hallelujah. Le famai fa malosi au le fe felicina. Le sina au penga mata utia te apolo. So e mai fe ia te oi ma. Hallelujah. Ina ia aua ne ita tau tala ile afionga le tua. Hallelujah. E whanonga mai lor te apolo wa tala no le fionga le tua. Sa ufoile ia whasala vei mai ia ve esel mena a tamwhai tala ngoi le tala o lista ngata ma lista ngata. Hallelujah. Ai lor finangana ona le tua. Amen. A ve es famalosi au le fefe mai ia. Lotu tele. Listen up. Be strong. Hallelujah. Be brave. Hallelujah. Be encouraged. Hallelujah. In the Lord. Hallelujah. Amen. Aua leu amata tato savalinga. Hallelujah. Le fai ngofie. Au te lui a te oe. Te au ngani a te oe. Lo tama, lo tina. Lo uso, lo tua fine. Whanau le tua ne tau. Leo sa vali tato le. Aso mua le tau sa. Whamalosi, lo tutele, auale fefe, ono Yesu. Amen. Ia via le tua ni tai au to e whamamafa mai lau pati. Lo walunga ili ingo le tua ni tai au. Yo sua ilo mata upu mua. Na o le amaua mai e stato. La unga ni tai au tusia yo sua le foisa. Ma ua ila na au ni tai au. Whafta iatuia o nau mori mau matangu fie. Mori mau whaamalosi. So stemia e matau te wa aiaila o tau whaamalosi mai e matau te langona ina o nei. Tai tonu i loto matau foi te talo ia maua pea le ola ma le malosi. Maua le whaamalo longa le atua e maisi o lona to wala maroro ina. Tu sai fo i o le tato maftanga ia ai meisi o le kalesia ua wala awina hai i tatou ni tae au. Yosua ilo na mataupu mua. Amata tato faitau ili fai upu e mua se yo o ile iwa. Matou saungi ile tua e matou te whaalongolongo i lau a fionga pa ia. Ua na ulava o se tangata whaatau waa. Mea ni tae au e awala tuai lau upu wha uina. Le aise isi le ie o le neila lo langi e mawhai o na ia whaamatala au ili ina la upu a wao lau a fionga pa ie lo loto. E le oa iaise manatu ma se malama o se tangata.
Ai o la mātou sa ili ia te oe le li ie, wa o wala au I lau au auna, ai whetalai oe a nganga pa ia mo I mātou le ne yasu. Ia uma nei launga le atua, tu mau atu ia te oe le vi inga ma le whaunga, tu mau le whatau wa ai tangata ona o Yesu. Amene. La tātou whaitau whao wa ima iai, la u amataina, ia ona tātou whaasoro ai lea whapena. Ua mawai le o tio Mose le au auna Iova. Ona whetalai mai leo Iova ia Yosua le atali I o nuno. O le na au auna ia Mose ua whaapea mai. O mea malava e solia e o tau alofi vai. O te fo ina atu ai ia te o tau. E pei ona o whai atu ai ia Mose. E le tu mai se tangata e te ia te oe ia so uma o lo wola. E pei ona o iai ia Mose. E whaapea ona o iai ia te oe. O te le tu ua lava oe. O te le tu ula foa I lava ia te oe. Tau ina ia e whaamalosi, ma ia e matua lo to tele. Ia e ana e whai e tusa ma le tula fono uma na whai atu ai Mose lau au auna ia te oe. Aua e te alu ese lo I tūtau matau polo I tūtau angavale. Ina ia manui ai oe I mea uma e te alu I ai. Ma le whai upo iwa, te lei whai atu ea ia te oe, ia e wha malosi, maloto tele, au e te whewhe, au e te matau, au a o Iova lo atua lo ia te oe I mea uma e te alu iai. Whamanuia mai le atua I le whaitawina o lana whionga pa ia, o le whai upo e valu o I nao le a iaisna I leina o te whia whaonga ina, e whai mo tatu whaamarosi nei tae au e whaapea. Ia e ana e whai e tusa ma mea uma wa tūsia iai. Ona manuia ai leo oe I lo wala. Ona e manuia ai lea. Tai tonu lo tangata I le o langa nei wa tato iai. Te tonu lo a inga, ai meise o te tonu o ngā luenga le atua lo tātou ngā lulue ai. Tātou te whiaola manuia. Ia le ri. Pe te le tango lima I le tele o teimi. Pe te manatu ifo I ate oe o le tangata mativa. Ai a le manatu e te whiaola manuia. E te tāpenga ai I aso uma o lo wola ma leo langa nei e tātou te iai. Ai sea na langa e te mana o I lau ainga ina I ola manuia. Ele ngata I lau ainga o lau whanau a lau whanau ma isi aunga tupulanga e le I o iai lau wa ai e te le I o ai a lo wola whaatua e iai le teimi e te o iai ia aunga tupulanga e te mana o lava e whaasolo iai manui o le tua. Ia le ri. Tele foi la o teimi e tātou te whinau I le tele o teimi e te le maua sau malolo e alu iai lo malosi
e tu iai lo ato toa aisea na langa e tele mana o ola i se olanga to ilalo. E te fiola manuia sa tato ta penga mai ele amataina o tausanga ua mawai se ia olo na whai winga le whai ua amataina nei tausanga o lau mana onga i le tua e te fiola manuia. Ia le ri. O le ua maa tato maa saini le tala na tato whaita wina o le tala iai o sua. Praise God. Whai mai e se mataupo te fia whaupuina nei tae au e whapea o ki po awala i le manuia. The key to success. Ia le ri. Lea fo i la ua amateina nei tausanga, ua iai fo i au porkalame. Ua iai fo i au fuafuanga, lea ua toe avelo mawhauwhau i tausanga tuai i mea sa whaare tonu. I mea sa e ui iai ona e manatu lea e leta tau ona o toi ui iai tausanga nei. A whai sa lape lua maftanga i lua vā ma le tangata o lewa e manatu i tausanga nei e te tau ona sui ina ia iai se le leinga. Iai se manui e te vaai iai e le ngata i lua maftanga oe malau tō lua, oe malau whanau, ma tangata uma o loo iate oe. A whai fo i lua maftanga ma le tua sa whaale tonu, lewa uma o na whai o proklame maofo whanga mo nei tausanga. O le mele e tau ona sui. Na langa pe ia ona iai se manatu o te tuinga se wano e whai ai moli mau ni tae au ua tātou māsangi la mataino o tausanga whai moli mau e māsangi o kako whaalongo i whaupunga whapea ia la iai fo i suinga o ni a inga moli ni tausanga ona alu ai lel fo launga ma a mata tausanga e toi fo ia tātou e mea tuai ni langa o le mea monia e sui ale tausanga, a ele sui o tatou savalinga, ele sui o tatou mewhai, ele sui o tatou manatu, ele sui o tatou langona. E tu maua aisea na langa o le tatou le tino, e tatou te manatu whaatangata i le teo taimi. Whai mai le manatu nei tae au o awala i le manuia. Ia le ri. O le wala awina o tangata leo Yosua. Na fatu a wala awina ina ua mawai le oti o Mose. Ele i loa Yosua o le a avea o ia o se tai. Ai sa ta penga mamao iai Yosua. Praise God. Ele i wha loa ele atua i le teimi na rato sa vali mai ema Mose i te tonu o le fase fulu i te tonu le vau. Ele iai se teimi na whai ai le atua Yosua. Sauni oe e umaloa Mose o oe la kai kai. Ele iai po se teimi na whapea na whai iai Mose iai Yosua, sauni oe kausanga lea o la oe la kai kai. Ae na whatua ai loa Yosua ina ua mawai le otio Mose. Le ai ngai o le tua na langa e teimi tātou te whapea ai, ma lape ai tātou aisia na langa o teimi e whai loa tua se tangata e te oe la kai kai a matalono suia o langona. E te ola wha mawalunga. O le a mata o na ia te oe langona wha ngai e tia aisia na langa o lewa e loa o oe o la sauni tai tai. Ai whawhetai le tua, whawhetai ia Mose na te le whai loa ma mao ia Yosua. Ai sa ta penga ia Yosua. Ia le ri. A tato te iai tonu ngā luenga le tua ai ngai o le tua tato ta penga. Na langa o lo iai le ngā luenga ma le val awino le tua le ngā hawhailo nei tausanga ia e ta penga iai. Ina ua mawaela le oti o Mose. Tolu se fulu aso na whetangisi ai le whanaunga Israelu ma whaanoa noa ono o Mose. E iai le manatu e whapea ina ua uma le tolu se fulu aso lea. Ona fatua whailoa la ele le tua ia Yosua. Praise God. Pe iao no whai atu. Ele i whailoa e le tua ia Yosua i le vau. Ono se fulu tausanga na ta penga ai e le tua Yosua ve matai tai. Lua se fulu tausanga ia i kupito. Lango Yosua na whanau ia i kupito.
E lei whanau ia Iosua le vao, pina whatua whanau I te mineiro Iosua na whanau tonu ai kupito lua se furu tausanga na avea ai Iosua o ia le polonga. E le amata I se olanga le lei. Na amata I se olanga to ilalo na langa o le polonga o se tulanga I matua to ilalo le vaai o tangata. Ola I se olanga au auna. Praise God na langa o le whaia ino tangata I le tua e amata mai lalo. Vi ia le ri. Lua se fulu tausanga na polonga ai manofa polonga ai ia Iosua I to tono ai kupito. Fa se fulu tausanga na I to tono le vao. Ono se fulu tausanga na ta penga ai le tua Iosua I le taitai. Ia le ri. Au le isi o langa atoa Iosua le 5 tausanga sai kono kanana. Se lau se fulu tausanga no oti ai Iosua. Ia le ri. Ele o se tamai taimila na ta penga ai Iosua e avei o ia matai tai o le mafu anga fo ilea laiona ola Iosua I se o langa manuia aisea na langa le tele taimina ta penga mai ai. Le ai ngai o le atua ona sai inga. Fai mai le manatu mua tatu la unga nei tae au. Fa malosi. Loto tele. E fa ona ta ua upu ia I le tusi lea. A o le teimeri piki ai le atua se mea I ate oe. Ona ilo lea e ta ua I luma o le atua. A fai o vea nei tausanga o musimusa tu pea le atua I lo roto. Se mea te tauana e whaia. Po se ngā ruenga te tauana e tūlai mai ai. Ona I loa lea. E tā ua I le atua le mea na. A whaio se tai il maftanga tina. A whaio le maftanga ta mā. Po se whailau tusi po tau tupe. E whamanato tu pē le atua ia te oi. Ai ngai o le atua. A ua te aru ese ai. E tā ua. Te langa e whaafao na tau Iosua. O upu ia. Le ngato upu na whamanatu e le tua ia Iosua, au upu na whaimo mua e mose ia Iosua. Toto no me tausu matasi. Na ena whao toe whamawhanawhana Iosua I whanaunga Israelu. Ma Iosua, upu uma ia. Na I loa e mose, na te leo o I le nuu na wholawholaina. Uma na whailoa e le tua ia mose, e na te leo o iai, a iai le tangata e tāpenga na te whawawina le whainga malanga, ma avea le nuu o Israelu I le nuu na wholawholaina. Praise God. Lea na tūla iai mose mai e whaamalosi atu le whanaunga Israelu. Mai e wala au iai Iosua o ifoi na tofi ai le tua Iosua. E avea ma lango ia mose, e leo staitai. Na tangata e lango ia mose. Amen. Ai whawhetai le atua ina ua veese mai I a whanaunga Israelu mai tono ai kupito e tā penga ai Israelu mo I nuu na wholawholaina. Le ai ngai o le atua nei tae au o le avese ina mai o I tātou I le lolangi ma le angsala matuti nau sa tātou wolai au mai I tātou I le whaoletanga le atua aisia e tā penga ai tātou mo le manuia o le atua lo whatani mai. Ia le atua. Le nei tau sanga le ai ngai o le atua o lo tā penga pea I tātou e le atua ona sai ngā. Ia le ri. Te lo tangata e nau le tofi. Nau I le mea ma nau I le mea. Ai le o le teime e vala wina I oe le atua e whaftai ai Iosua I lona ona sai. Sa le loa Iosua la vea o ia mataitai sili mataitai manu malo mataitai manuia aisia na leanga sa wha malosi. Ia le ri. Ina ua awina Iosua ia tangata yasi kanana. To sfurma lua. E iaila ma Iosua ma tangata leo kālepo. Ina ua toi foi mai. Sa awa ai to sfurma lua lea I mea tutupu o. Na wa ai tangata, sa lato wa ai whawhitauli, sa lato wa ai ia. E ina ua foi mai lato sfurma lua lea. Na ese lato moli mau. Na ese moli mau a le se wali. Ese moli mau a Iosua ma kālepo.
Ngā langa o le ai ngai o le atua, e tātou te wa ai umai whawhitauli. Tātou te wa ai umai whaingatā ma popua ngā o le o langa nei. E le ese le wa ai o tangata e mantua lona o langa whaale anganga, ma le tangata whaatua-tua. Ese le wa ai o tangata e le whaatua-tua ma. Kusa ma tātou wa ai popua ngā ma whaingatā. A o lona ese nga, ese tātou mori mau. Yereri. Ngā wa ai la wanga le ko sumba lua lea I mera kupu yo, whai mai le sea waenga, ka kile mawhaia. Ka kile mawhaia o ngā sopo ia leo I tana, ma ka ngakarai o ma kua ki ngoi ke kelea, ka kile mawhai o ngō o le forforaina. Ai mol maule sko lua whai mai, tātou te mawhaia. Ia le ri. E kusa le vai, ai ese mol mau, ai sea, na lango mol mau o tangata ola, mol mau o tangata ola, iai le whātua tua ola, pifo iau, na tato iai tau sango ma vai, le siru se lewa umatu. Ia le ri, e iai le whātua tua ola, e iai le whātua tua mate. Wai vai le si ese o mol mau le whātua tua ola, ma le whātua tua mate. Ai ngā vai umala vanga le ai whawhikau le kasi. Ai ese mol mau. Ia le ri, ese mol mau tangata le o iai le whātua tua, langa e mate le vai, e mate ma whauwhaunga, e mate lona ola whaale anganga o le tangata e ola I whātua tua, e mau whātua tua ola, o apopua ngā, o ai whangata, o a whawhitau, e ola aisea la langa o iai le whātua tua ola. Ia le ri. Whamarosi. Loto tele. Me la apostolo Paulo ia Timoteo ia ono sai mea tinga ai. Whapeo stangata tau le lei a Yesu Keriso. Ono sai I mea e tinga ai. Nga langa e lei a sesi e le tinga. Tātou te tinga uma. E le li amu ia oe pia whai e uma tau sanga ngei e te leo whetai ia ima mea tinga. Amen. E o lava I l'apostolo Paulo sa tinga ma puapua ngā. I lana wa ai ia Timoteo o loo ia te ia fo I tinga ma puapua ngā e moni mo e na te le oiroa. Ai loa l'apostolo Paulo I leo langa au auna I le tua e leo se mea whaingo fie lala le ina I whai atu Timoteo ia e ono sa ia I mea tinga ai. Whaapei o le tangata tau le lei o longa winga. Ha e leo ngo sai. Le oio tangata tau le lei. Le oio tangata tau le lei a Keriso. Le oio tangata tau a Keriso. Na langa o tangata tau a Keriso e ono sai. I mea tinga ai. Ia le lei. Mai foi le salamo e valu sumal valu foi poe tolu. Mai ia tavita awa tumu lava lo wanganga I mea tinga ai. O te le lava. O te le toe ua toe lava ina u o oile tunga mau. Amene. Ai ngai o le atua ni tae au tatou whaamalolosi. Loto tele. Ki rol maa ngai o lo punga I ngā whai mo le loto tele. Ilo e langai e le aise loto tele inga ia loto tele. E alanga e loto tele. Ona o lo iaise mea te loto tele ai. Ai afa pea la anga lo kele nga I filo to tele o nga mawaila e leo fa punga fa masangang faiso mo lo loto tele fa vale valeo alanga lo yesi me lo to tele ai e alanga lo kele o nga o senga luenga e alanga lo kele nga yei me te lo to tele ai pe ya o fa tua e alanga e fa tua o nga luenga lo no winga e o fa tasi le fa tua manga luenga e o fa tasi fo I lo fa amalos malinga luenga. Yeneri. Fa amalosi nga luenga le tua ele whaingo fie. Pe iau na tatu whalongo I moli mau fo nita iau maa ngaia. Tele tinga, tele whawhita uli o mai e o le tino. O mea le o langa nei ifta iai mai tātou au le wha amalosi. Pe iau na tue wha manatu ele tua ia Iosua. Wha amalosi. Loto tele. Ele whaingo fie. Mana tua foi, o lewa umanga wa ai o sua I mera kupu yo, ele ngata I le sauni e sopo ia,
le oritana. Ai o tangata forai o sa morima e le whaingo fio, le la whata ia inga langai e ui ei o na whatua o le nu ufolforaina. Telo teimi e ave le tua i tātou i tonu o whawhitaudi. Ina ia tātou tau nu i folfolanga o mon folforaina e le tua mo i tātou. E le mawhai ona tātou tā milo ai le ai e ave le tua i tātou i tonu o whaingatama whawhitaudi. Ai le ma awha mai le tua ia Joshua o te letu ua oe. Ia le li. O le manatu lona lua. O awala e tātou te maua ai manuia le ngata o tātou wha amalosi malotu tele. Ai mawhau lo loto lo manatu lona lua. Mawhau lo loto i la fionga le tua. Ia le li. Mawhau lo loto i le afionga a le atua. E te tau le wha manatu ia te oe na langa o le whatua au matu tau sanga o telo teimi e wha manatu lana au auna ia te tātou ana i le upu. Ia le ri. Na langa e lea o ngalo tātou ola malama ma tātou taulo toina le afionga le atua. Ao la ana o le mea sili nao na tāua i le atua. Tausi ai ma fau i ai leo wha manatu e le tua ia Joshua aua ne ngalo ia te oe le tula fono umalava sa whai atu ai Mose ia te oe na langa o upu sa wha longo ai Joshua mai ia Mose o upu na tu sao mai le tua lea lau o uma Mose ao leo watu e wha manatu e le tua ia Joshua aua te alu ese lo i tū tau matau aua fo e te alu ese lo i tū tau mga vale aua ne ngalo ia te oe laua fionga na langa o upo le tua o le upo e tātou te manui ai. Ia le li. A tono se mata upo e whatau waa, a tono se mata upo e valele manatu o le tangata. A lewa to e whaailoia te tātou nei tai au, ma whau lo roto i la fionga le tua. Praise God. Ma whau lo roto i ai tau fi mau. Amen. Te loa o le teimie, ke ka penga ilo fale ia peke move. E ia mea tā ua e ke musio tiai. Mea ia e ke kao fi mamaua. A wheo ka mekia e kia ile mea lea. Aua kia ia mea ngā. Ke ufale lei. Kia mea ngā. Ia mea te tau fi mau. Le ai ngai o le tua. Tau fi mau le upo le tua. Tau fi mau iai. Tau fi mau iai. Aua la vesea. Ia le ri. A tātou wola e tusa ma la fionga le atua. E manuia mea uma tātou te whai. Kia isi mea le ao ngā. Mea e whai mwha lave ia te oi. E peru suma lua whai mua whai mai. Ia tātou tu ese mea ma mafa. A tua ai ma le angsala. O nai wha lave ia te oi. Ia le ri. Ia e ana e whai e tusa ma le tūla fono. Ipo e fitu. Whamanatu i le tua ia Mosia i te tua ia Joshua e ana i tusa ma le tūla whano. E lei whatua i loa e Joshua ia le tua i tonu le vau. E te minau ese mai ai kupito. Polonga Joshua ai kupito. O i nāna i loa mai ai e paoina mai ai Joshua na i lona atua. Me fwilea na whaingatā ia Joshua lona rusi. Na o ina mai se o langa maulalo. Na wa ai pua ngā ma whaingata. Sa ia tau fi mau lona atua. Ia le ri. O le manatu muli. Aua te fefe. Aua te mata. Ia le ri. Telo teimi e tātou te ola i se o langa popoli. Aol fesili. Ai se lan mafuanga la ion tātou popoli. Lewa umana folofoloina ele atua manuia mo i tātou. Ile teimi na whatua o ese mai ai kupito mai i Israelu mai tonu ai kupito. Wa umana folofoloina ele atua. Whailoa iai e Mose. O lo iai le nuu folofoloina. E manuia e tawhele swa susu mai meli. Ia le ri. Ana ola ai se o langa popoli.
o le ai whawhitauli, mui. Stamai whainga tā, mui, whaitio. A leo o umona whalaforeina le atua ia Israelu, manuia. Ia le ri aisea, lai mea walai ona, nofo popole tele o teimi. Le aisi tatu maftanga ma le atua. Ia le ri. Le aisi maftanga ma le atua langa o le kina, na mafu ai ona vea yo sua mataitai manuia. Na langa o le la maftanga ma la savalinga ma le atua. Ia le ri. Tai tonu fo il nei tausanga. E manuia me uma. E wha manuia le atua i lau olanga. E wha manuia le atua i lau ainga. Mai tato uma. Pe a tato savavali e tusa ma le afionga le atua. Praise God. Ma na ia le tau tinonga Yosua na ua sauni Yosua sa po ia leo yo tana. Yosua i lua sun mat whao na whaipo sun ma le ono. Tai tonu fo yo le nasi tau tinonga mo i tātou le nei tau sanga. Sa tu a Yosua i lumo Israelu ma nuu whapeatu. A whai e le anga ia te utou ona au nei le atua ia Iova. A whai e le anga. A whai e le anga i lo o tau manatu. A whai e le anga i lo tau wawa ai o au na ia Iova. Fili o tau i laso nei. Po ai tau te au na iai. Po o atua sa au na ai tota mai lai tua le vai tafi. Po atua sa amori e o le whanua le tau te nonofo ai. A o au ma lou a inga. Ma tau te au na ia Iova. Sele mana i o le tau tinunga. E ngai o le atua. E tonu foi o le nasta tau tinunga ola mo i tātou nei tausanga. Au e te wa ai fua i le si tangata. Ma nei ai o le si a onga le ratolo Yosua. Na langa na wa ai a Yosua i le nuu na fora ina. Ina ua foi mai Yosua mpatasi matangata nei. O le loto Yosua. Na wa ai a Yosua i o. Praise God. Na i loa Yosua e tau nuu i nuu na fora ina. Ina ua tau nuu mai Yosua ma fai mo ma wala mose tātou te mawhaia. Na wa ai a Yosua i o. Fase furu tau sanga. Na whaatalitali a Yosua. Na te lei wa ai popoanga. Na te lei wa ai whawhita auli. Na te lei muinga ma whaitionga al whanaunga Israelu. Leina wa ai a Yosua i ole nuu na fora ina. Ole mafuanga leina whaamalosi. Loto tele. Sa ia mawhaulo loto i la fionga le atua. Na te lei fefe, na te lei popole aisia. Na tau lai le wa ai a Yosua i manuia. Le ai ngai o le atua. Tau lai tato wa ai i manuia o le atua. Fa mai la fionga le atua. Ia tato wa ai i a Yesu. Tato wa ai a te ia lo iai le ato toa. O ia lo iai manuia mo i tato. Awe te wa ai whawhita auli. Awe te wa ai whaingata. Na langa o me ma vai. Tato wa ai le atua lo ia iai manuia. O ia lo iai le ato toa. O ia whanefa manuia ia te tato. Praise God. Pe ia ona. Tato nei ne tae awha. Mai tato matau. O awala i manuia. Tele awala. Ai ngai o le tua ni tae au. Tato wha amalo lo singa luenga le tua. Le whaingo fie. Amu ia se tangata e whapeane e whaingo fie leo langa nei. Ai le whaingo fie ni ngā luenga le tua. Tato mawhau lo roto i lana upu. Le ngata i lea. Aua tato te whewhewe. E iai me taua i leo langa o Yosua le lau sia ina atu ni tae ona umaleo tato launga. O le memo mua pe iao no whai atu. Ono se furu tausanga na ta penga i le atua ma sa uni i le atua Yosua e a vea mataitai. Ia le li. O te le loa ia te oe pole almena te whaatali ai. Ia le li. Ai o lo tā penga hine le atua i tātou mo lananga luenga. O le melo no lua o Yosua o i o le tangata whaamalosi. Ia le li. E le whaavaivai Yosua. E whaamalosi ngā luenga e peo na wala uina i. O i o le melo na tolu na te le whaavaivai. Na te le imusu. Praise God.
Lela sauni Yosua e tai le fia ma fia milionga o tangata. Ile avea Yosua ma tai lalo Mose. Na va ai Yosua le whaingata. Tele ao teimi e toe a ina upulanga ina Mose le whanaunga Israelu le tele o teimi. E ai le teimi whapenga ai tangata ia te oe. O lo se a mui. O lo whaale tonua mui e whaalongo iei o talinga. Na whaalongo iei talinga o Mose. O Yosua au na ia Mose. Teimi e gai whawhita auli e o tangata ia Mose mui ai. A o nofo ala Yosua mai a maitawina. Lea la wa vea Yosua ma tai. Lea la whape Yosua o mea umaianga kupu yo. Lea la whai mai ata. Ia le atua. Le ai se upu na whape atu ai Yosua i le atua le sua te le mawhaia. Amen. Iai le teimi na whai tio ai Mose. E le teimi na whai ai askiusa Mose le atua o te le mawhaia. O te le loa tautala. Ia le ri. E le wha vai. O le melo na wha. E le i tauina to tasi e Yosua le taua. E ei le teimi te mangatu ai e mawhaia e oe i o ngā whainga ruenga. Amen. Ia le ri. Ai o leisi le mea na o ina mai leo langa Yosua. Na mana o mia Yosua leisi lima. Na mana o mia le astua Yosua leisi tau au. Whilango mai i tonu o le ngā ruenga. Ia le ri. Na langa e te me te manatu fua oi nga oi. E na o aua e whaia ngā ruenga. Wala waa o te whaia ngā ruenga whatai tai. Wala waa o te whaia maftanga tama. Wala waa o te whaia maftanga tina. Wala waa ui o te mawhaia o kele manga o mia. Se fseo soange se isi. Ai te loi o le mena o ima langa Yosua. Na mana o mia Yosua le whanaunga Israel. Lo Yosua na te le mawhaia ngā ruenga na oia. La i ngai o le atua o lo tātou tūwhatasi. Tātou te wa ai manuia o le atua le sauni mo tātou. Praise God. Ai o le mea muli o le mea sili o na tāua na mafua ai o na a vea Yosua ma tangata manuia. O no la savalinga whaatasi ma le atua. Praise the Lord. Sa savali Yosua e tusa ma la fionga le atua. Whai mai le atua Yosua ma fau iai i le au atoa ma le po. Ia le ri. O nase upu whamalosi mo i tātou nei tai au. La i ngai o le atua, ma le tātou e kāle sia tātou whamalorosi. Ia le ri. Tātou te leiloa nei tausanga. Tātou talo le atua ia uma nei tausanga. Ia tātou o mai tātou iele whaungo nei tausanga. Sa iesi tangata le awai nei tausanga. A te le auria nei tausanga. Ia le ri. Praise God. Langa le whaia tātou roto e whaia le whina ngalo le atua. Tātou talo le atua mo tātou tina matama matutua. Whaftailo tō whamalosi. E veo tō ma whamunianga ia te imatou. Mātou te whio o fo i le nā matua o lo tō iai. A o tō tū mau pēringa ruenga le atua. Whaftai le sunga e o pena me whatua. Ia le ri. O le taro le atua ia maua pēr marosi. Maua leo le au i le atua maluna whina ngalo. E tātou ainga rotu, tātou wha malosi ne tausanga e le whaingo fie. A le wato e wha manatu le upo le atua mo i tātou ne tai au. Tātou wha malorosi. Loto tele. Amen. Loto tele o lo iai wha tuatua. Loto tele o lo iai le upo le atua. Ele o le loto tele i manatu. Pale maalosi o le tino. Ai loto tele langa o lo iati o ele wha tuatua. Tato te wha maalosi e le atua malana ngaluenga. Usus tato pese ni tai au. Manatu natu iai lo na alofa malo na anga le lei. Ia le li. Ele i whaingo fia ia Yosua lo na tape natu. Praise God. Ele i manatu wha mawalunga fo i Yosua i fola folanga.
ma upu uma na fai atu ele tua ia tu ia te ia. Yeleni, te lor besio na mama, sagu ni buli lava Yoshua ina fiona tu ele fai Yoshua so no tu. Ayo ke umpa. Na muli ya Yoshua tu shamba na fiona ia tu ai mai o tu. A onya tatu muli makabusa vani e tu shamba na fiona. Yere tu. Ele tem visuja ia tatu. E foi tem visuja ia tatu na mona. Leo mai ya te tatu. Tu mau. Tafu mau no fatu tu. Fa roshi malo tu te. Ana tu sabra. Presidenta tu presidenta eu.
Matu savalinga le te usanga go wala au le tua fa manatu pea ya te matu. Ina yo matu fa maru no si manu tu tele le ngaro. Fa manatu ya te matu lo. Ea wa i fa tonu e fa poto ai matu. Matu ana e tu shamla wa fio pa i le tu. Awani avei matou tau e whaalongolongo. Leisi talinga o na ruesele. Awani avea o se fatu na pa uile ele. E ave manu. E avea o se ele pa ele. Avea matou roto o se ele le lei. E ngoto ia iau. Ina ia fua mai mao ngā. Matou ola tu samanga ruanga. Leli ie. Ave ese le fefe ma le matau ia te matu. Ese le popole. E au matou loto tele. Ia matou maua le whaatua tua e ola le lie. Ina iau matou wa ai ia te oe o lo iai manuia o lo iai le ato tu. Whamanuia lo ai ngarotu. Whamanuia o matou tina matua ma matou tama matua le tu. Le tua lo matou wala au i elu wha malo longa ia te lato. Tina ia si hepa ma tina ia pesenga i matou talo mafuta le tai au. E o tua elu wha malo longa. Le ngata fo le au nisi o le nei ai ngarotu o lo oi. Maua i mai o le tina. Ia elu wha malo longa. Maua pea le fia ia te i matou e matou te fia ma matou oli ma matou tu mau lau wha o tau. Tani tonu iai i mātou le li ia i o mātou wa ai mamao. I au manuia e te sauni e te wha manuia ia te i mātou. Manuia ia te i mātou le nei vai asu. Stemi mātou whiloa i manisi o mātou ai garotu. Mātou a whale anganga. Anofo i alo le sunga ia iuni e misi leo si nira mana whai. Pui a te i la tau le tua mātou whiloa i mawalunga lo vi inga. Le mai oe le tua ia te i mātou le taia. O le mātou te talo ma le olenga ia te o Yesu. Amene, amene. Whamanuia le tua e tātou mawhtanga. Tātou lala mai lalo whawhtai. Ia, ierere. Praise God. Ia o i tae au ia. Whamanuia le tua i e fwoi ua. Whai ona mata mai tatu te poenga ni tae au ia toi lava mai fo i lea sa tai tonu ia la whenua ia i mani si fo i unei kalesia ta mawhalanganga e mese o whalitua e whamanuia lea tua no Yesu. Amen.